Siopa, blas ar y fyw. Mae siopa'n weithgaredd neu'n gêm addysgol sy'n helpu plant i feithrin sgiliau rhifedd a dysgu am drin a thrafod arian. Mae'n gyfle hefyd i edrych ar gynilo arian ar ôl achosion da. Mae siopa yn addas ar gyfer camau cynnydd dechreuol y cwricwlwm newydd i Gymru. Yn gyffredinol, mae'n addas ar gyfer plant rhwng 7 i 11 oed. Mae siopa yn addas ar gyfer 2 i 4 tîm o 2. Bydd pob chwaraewr yn siopa am ei temau gwahanol, o nwyddau i'r bag ysgol i'r fasged siopa bwyd, i'r bag chwaraeon a mwy. Wrth droi'r troellwr, bydd y chwaraewr yn dilyn y cyfarwyddiadau syml mwyn prynu a chynilo a chyfrannu at elusennau. Bydd sawl her ar y ffordd hefyd. Mae'r gêm yn addas i'r cartref a'r ysgol. Mae siopa'n ymateb i ddibenion y cwricwlwm newydd i Gymru. Mae hefyd yn ymateb i feysydd dysgu a phrofiad mathemateg a rhifedd ac ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu. Mae siopa'n paratoi plant ar gyfer dysgu gydol oes ac yn pwysleisio pwysigrwydd meithrin sgiliau sylfaenol rhifedd i ennill dealltwriaeth a gwneud penderfyniadau ar sail gwybodaeth. Mae'r gêm hefyd ar gael yn Saesneg dan y teitl Shopping Spree. Ewch i atebol.com.